ma'i akhiral waqti fata'jilus salati bitayammumi mustahabbun qat'an. Dan menyebutkan oleh musannif fi Syarhil Muhadzab, di dalam kitab Syarah Muhadzab Imam Nawawi, annar Ruyani naqalahu aidan, bahwasanya Imam Ruyani juga beliau itu menukil yang mana bahwasanya sembahyang menggunakan tayamum itu tidak disunatkan mengulangnya ketika kita dalam kondisi berwudu. Kita bertayamum asar tadi. Nah, lalu dapat air lah. Setelah maghrib umpama atau esok hari dapat air, itu kada disunatkan mengulang sebagaimana disebutkan oleh Imam Nawawi. Wa yujab bi anna hadza, nah, nang kada disunatkan mengulang ini fi man la yarjul ma, pada orang yang tidak mengharapkan air ba'du, setelahnya, setelah salat tadi, bi qarinati siyaqil kalam, dengan ada petunjuk nang susunan kalam di atas tadi. Titik. Tetapi mukhalafahnya, walau zanna adamal ma'i akhiral waqti, seandainya ia menyangka ketiadaan air di akhir waktu, jadi di waktu akhir itu nah kadada jua air, maka fata'jilus salati bitayammumi mustahabbun qat'an, maka menyegerakan sembahyang dengan bertayamum itu disunatkan jazman bila khilafin. Jadi kadada khilaf apabila ia menyangka, kada perlu yakin, menyangka aja lah bahwa kadada air, kadada air di mana akhir waktu tu nah, sampai asar, sampai masuk maghrib, asa kada mungkin jadinya ada banyu di sini, maka sunat itu menyegerakan sembahyang. Nah, walau istawa indahu, seandainya sama di sisi orang nang bertayamum tu, ngapa sama? Ihtimalu wujudihi wa adamihi, kemungkinan ada atau tiadanya air. 50 persen, 50 persen, ada air menyangka 50 persen, kadada air menyangka 50 persen. Nah, nang mana didahulukan, menunggu air kah atau menyegerakan sembahyang kah lawan tayamum? Qala Rafi'i, wa ta'jilus shalah bit tayammum afdal qat'an. Segerakan sembahyang. Nah, itu lebih afdal. Wa rubbama waqa'a fi kalami ba'dihim naqlul qaulain fih, wa la wusuqa bihadzan naqli. Terkadang terjadi pada kalam pembahasan sebahagian ulama fuqaha. Napa? Terjadi perpindahan dua kaul. Lah. Nih, air nih, ada air atau tiada air tuh sama. Nah, jadi ujar Imam Ruyani, Imam Rafi'i lah, sunat nang afdalnya itu, maaf, nang afdalnya itu adalah menyegerakan sembahyang batayamum. Kada pasti jua kan ada air. Nah, lain halnya pasti ada air. Mama orang lewat membawa banyu, biasanya jam 6 akhir waktu tuh ada lewat banyu. Nah, itu kada boleh kita bertayamum, wajib menunggu air. Nah, lain kita yakin kadada air, maka afdal menyegerakan sembahyang walau dengan tayamum. Nah, tapi kalau sama 50-50, ada air, ketiadaan air, nah, maka sunat bertayamum itu lebih afdal. Wa ta'aqqabahul musannif bi tasrih Syekh Abi Hamid wal Mawardi wal Muhammili wa akharin bi jiryanil qaulain. Nah, bisa dilakukan dua kaul di situ. Handak menunggu tayamum, menunggu air silahkan, handak bertayamum silahkan. Walau wajada ma'an la yakfih fal azhar wujubu isti'malih. Wa fi ba'di a'dha'ihi muhditsan kana aw junuban wa nahwih. Wa yakunu qabla tayammum. Seandainya ia menemukan air, tetamu banyu, sekalinya air tu kada cukup ia gunakan lah, maka kaul nang kuat menurut ashab Imam Syafi'i, yaitu ia wajib menggunakan air tersebut pada sebahagian anggotanya yang berhadas, tah inya atau junub. Umpama inya tu anggap junub aja atau junub lah. Ibarat mandi itu saparu awak haja kawa. Nah, gunakan itu air, wajib. Wa yakunu, dan adalah itu isti'malul ma qabla tayammum, sebelum bertayamum. Nah, anil baqi, daripada sisanya. Li alla yatayammama wa ma'ahu ma, agar supaya jangan sampai ia terjadi bertayamum sementara di sampingnya tuh ada air. Nah, ini ada air, anggap ibarat baudu basuh muha dua tangan haja. Membasuh kepala lawan batis tuh kada cukup. Maka inya ngitu wajib menggunakan air, digunakan basuh muha dua tangan, air dulu susunannya. Kada cukup rambut batis, kemudian bertayamum anil baqi sebagai ganti daripada sisanya rambut lawan batis, tayamum ai. Nah, menambal kita. Nah, kada boleh inya bertayamum badahulu, baru air. Kenapa? Karena di situ tayamum batal, ada air. Itu li alla yatayammam, jangan sampai ia itu bertayamum sementara di sampingnya itu ada banyu. Nah, kada boleh kalo tah. Nah, jadi air dulu. Setelah habis air baru tayamum. Wa qila fihil qaulan. Satu qil mengatakan pada ini kasus lah. Dua kaul di situ. Walau lam yajid illa turaban la yakfihi lil wajhi wal yadain wajib isti'malu qat'an wa qila fil qaulan. Sama dua kaul jua. Artinya boleh jua ikam di situ bertayamum langsung boleh. Maksudnya. Kalau di sini pulang, kalau masalah nang kedua ini inya kada menemukan debu, kada cukup gasan wajah lawan tangan, wajah aja. Nah, wajib menggunakannya. Satu qil mana kada wajib jua lah. Ketek. Wa yajibu syira'uhu ay al-ma'i lit-taharah bisamani mislih. Wajib ia membeli air untuk bersuci bisamanin, kalaunya air itu dijual dengan harga misil, harga standar, wajib nukar. Nah, fi dzalikal maudi fi tilkal halah. Nah, standarnya itu tergantung situasi, kondisi, dan lokasi. Lokasinya umumnya jauh lawan air, wajarlah larang, jangan disamakan orang nang dekat dengan air. Nah. Jadi, kaya apa standarnya? Standar masing-masing. Oh, ini standar musim panas, kemarau, kadada air, jauh urang maambil, larang. Dasar standarnya kaya itu, tetap wajib. Wala yajibu syira bi ziyada ala samanil misil. Kada wajib nukar apabila lebih daripada harga standar. Umpama harga standar kalaunya musim panghujan tu banyu 5.000 selitar, 5.000 seteng. Pas kana musim kemarau, harganya standarnya 10.000. Wajib jua nukar 10.000 itu, karena masih standar di musim kemarau. Tapi apabila lebih dari 10.000, 15.000, kada wajib nukar, wajib betayamum. Ketek. Wa in qult illa an yahtaja ila saman lidainin mustaghraqin au mu'nati safari au nafaqati hayawin muhtaram. Nah, kecuali walaupun air itu dijual dengan harga standar, tetapi duitnya itu berhajat ilaihi pada itu saman, lawan duitnya harganya tadi, lidainin mustaghraq, bagi hutang nang sudah jatuh tempo. Nah, hutang ni jatuh tempo, wajib ikam membayar. Itu jatuh tempo pula. Kaya apa mengeridit kah? Ya tak? Sampai keriditan. Nah, au mu'natin, atau ia gunakan untuk ongkos safarihi, ongkos musafirnya. Ada duit cuman gasan ongkos berangkat, fi dzihabihi wa iyabih, berangkat dan pulangnya. Maraan bulikan. Cukup ai akunya gasan ini, kada, amun tukarakan ka banyu kada cukup lagi. Boleh, nya kada nukar, kada wajib nukar. Harus boleh pakai tayamum. Au nafaqati hayawanin muhtaramin, atau inya untuk menafkahi duitnya itu gasan hayawan muhtaram, hewan nang dimuliakan. Kaya kucing, kambing lah. Kawa aja gasan nukar, nukar apa, umpama nukar rumput lah. Duitnya itu kada wajibnya nukar banyu. Mun labihan nukar banyu. Ma'ahu kazaujatihi, seperti zaujahnya muhtaram gitu. Seperti istrinya, wa abdihi, budak-budaknya, wa bahimatihi, piara ternaknya. Fayusarrafu samanu ila ma dzukir, maka digunakan, dialokasikan duit harga gasan nukar banyu tadi kepada ma hayawan muhtaram nang sudah disebutkan. Bapang kaya apanya sembahyang taharahnya? Wa yatayammamu, dan ia bertayamum. Kada pakai pang kita di negara lah, banyu banyak sini. Wahtaraza bil muhtaram an ghairil muhtaram. Contoh kal murtad, bini murtad. Mama menghina Al-Quran, menghina ulama, menghina syiar-syiar Allah, masjid, murtad. Nah, atau inya kada beriman dengan salah satu dari rukun iman, murtad. Nah, banyak murtad ini. Wal kalbi. Nah, jadi bini murtad tadi atau hamba nang murtad tadi itu kada muhtaram lah, kada muhtaram. Maksudnya itu kada dihormati. Nah, kada diharamkan, dihalalkan darahnya lah. Wal kalbil aqur, anjing nang menggigit, anjing gila. Nah, ini kan halal jua darahnya, sunat bahkan dibunuh kan. Kemudian walau wuhiba situ. Wallahu a'lam.